Mina olen Liina. Olen Telias töötanud juba 13 aastat. Ja hetkel töötan siis personali osakonnas, täpsemalt minu pooltööd on siis People Sourcing Hubis, People Sourcing Specialistina. See on rahvusvaheline tiim üle 5 riigi ja põhiline tööülesanne selles tiimis on siis värbamine. Ja teine pooltööd on siis ära korraldada töötervishoiu ja tööohutuse valdkond Telias. Mis tähendab siis seda, et tervisekontrollid, töökeskkond, massaaži korraldamine ettevõttes, juhendamised, tööõnnetused, esmaabiandjad, esmaabivahendid ning ka natuke selline funnim pool. Meil on maikuus tervisekuu Telias, mil siis toome väga erinevaid töötubasid ja erinevaid loenguid töökohale. Kõige enam meeldib mulle enda töö juures või õigemi siis selle ettevõtte juures see ettevõtte kultuur ja need inimesed, kellega ma koos töötan. Et mitmel korral ma olen tundnud, et kui palju annab ikkagi see keskkond ja need inimesed energiat ja seda tahet ja tunnet midagi ära teha. Väljaspool tööaega on mul mitmed hobid, mis koond nimetusena ikkagi võiks liigitada tehnika alla. Et kuulun Kaitseliitu, tankitõrjerühma, olen seal autojuht. Mul on endal erinevaid hobiautosid ja nende raames siis toimub läbi suve ja tegelikult ka talvel üksikud üritused, mil siis saame sõpradega kokku ja see on see fun pool ja fun aeg. Lisaks tehnika huvile on olulisel kohal sport minu elus. Äsja läbisime oma värbamistiimiga just Ironman Otepää näiteks. Ja peatselt hõikame välja ka uued väljakutsed, mida me kõik kolm siis eesmärgiks võtame.